Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 22 tarík, 3 mac, 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé bálai goittó zaiyóre burai no goijjó. Zará kemot mazé dase hodún dua gorór, beci cúkuriya, dua goró bútore gorí fare. Tuáñrare monti zaiyóre fattarazi goríba de, ínore bekkúnore target gorí fare. Óto ene. Toh, añárar uore, gura zatir uore ekkán, tuáñra dua goijjó fán gorí gorí tuáñrar fóti aró maincé kessú gorí der. Tuáñra bálai goijjó fán gorí gorí tuáñrar fóti meli aró maincé kessú gorí der. Yíanor ekkán mesal ki bane? Ulama ókkole kitab nelaiyé saiyé baittat. Ulama ókkole kitab nelaiyé, kitab yían, kitab ókkol sábaiyé de re. Añárar uldha hodún Hindu somazor manúic, oinno oinno somazor manúic, musolmanore no saá de Kiristan somazor manúic hodún asé de, ítara hodún hádis Kuran loiyóre mile de héng goríyóre fata hodún haçi ar hodún fata bóri dil. Yían to bout bosór age. Endilla decór mazé uggúa duwá Kuranor fata to loó fagil. Abar moloi sáb ókkole oinno Kuran loi milai milai ore inore abes sáb ókkole uzu gorí diye, in foille gom no óibo enkoi. Ar Hindustanotte aiyé de kitab ókkolor mazé, Pakistanotte aiyé de kitab ókkolor mazé beci hissar mazé de asé gom, kissú kissú loiyóre, kintu fata uggúa nelai belai, ar uggúa noiya ziba no deká de cirik ó, endilla uggúa golai di. Te íba maincé fore. Ín loiyóre mosala beci ói zai. Yían tuáñrar fiçe uore ziyán ekkán, tuáñrare dóijje, dua gorór buli hoiyóre dóribo, mosóite mosóite zaiyóre dóribo, bekkún no dóribo, hozzon dóribo de. Soya ezzon maille, ezzonore fiçile, 100 maincé dóra. Uggúa maincóre haçile, 200-300 maincé dóra, 200-400 maincé dóra. Uggúa, duwá uggúa maincóre zodi ekkuare mari fele, 2-4-10 lak maincé dóra. Uggúa isab gora óiye, tolla tuáñrattú ziíne matibó fán lager, mati faribó fán lager, eilla eilla manúic ziín asé ya, iínore foçor, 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 foçor dóriyóre, mamala doccán kuriyán bazai di diyóre, tui ya asós, tui ya asós, tui ya asós buli hoi, foçor, foçor dóri felaibó. Iín tuáñrar fisali añçedde hodún, tuáñrallai gom goré fán gorí gorí hodún añçedde manúic asé. Manúic híine gorédde. Manúic híinottú tuáñra basibállai dua, dua. Islamor mazé de asé dui din beci dua kobul ó. Uggúa dinot, uggúa raitot. Diyán din beci dua kobul ó, uggúa dinot kobul ó, uggúa raitot kobul ó. Dinot kobul ó de íba Arfátor din. Dinot zibá kobul óibo, íba Arfátor din, zeén maiggó héen, bála ari, uzugan, Allaye ziyán, zeén gorí magito hoiyé, héen gorí maiggó mottor faiyó, íba Arfátor din. Dinot. Raitot óiye de Lailatul Kodor. Íba 10 din miliyóre looffa de, Lailatul Kodor zibá asé. Hé 10 dinor mazé aijja dui din giyói, aró ancto din asé, dui din zargói. Mane, toh tuáñra dua goríballai beci asé, beci zaga asé, beci thaim ó asé, dua ín nizallai óibo, uballai óibo. Buijjó? Toh tuáñrar fóti, tuáñra yián kiyal goijjó ya. Tuáñra dua gorór de héçe mazé tuáñrar bútore hodún manúic gulóre eçe félana accíl. Iín ducmoni goríbolla hodún. Kiyá, etoddin mula cañçai no fare, mani ziti no fare, aijja zitibó tuáñrare loi. Etolla cis híinore, yá aró 24 News zibá uggúa asé, zibáre niki de asé hóraf maincé thiañ diyóre solai, íbaye hoódde, kemot mazé ítara, de asé, Abu Ammar olla buli ore ítara maramari goríbo. Kemot mazé ítara de asé hóraf goríbo, mani manúic maribó, en goríbo, ten goríbo, ítara endilla ekkán acongka dahá zar, endilla goríbolla program loiyé en hoiyóre 24 News hoódde íbaye leikké. Hotá buzón né? Te endilla añárar ar uggúa de asé Izara badda. Izara hoilé, ó, de asé Mastor Maunir fua zibá niki de asé giya hoiya. Uncomu besarattí bou uwá dai ói, bouwe bout dhoilla bonnai goijjé. Bou ibá arzon loi giyói de uwá. Toh bou uwá dai ói bout dhoilla bonnai goijjé, goilló goró goi. Toh besara koumor ham gorór buli hoité hom se hom Mogor fóti óile asé, Bormar fóti óile asé. Te yián niya. Te íba yó hodún leikké endilla. Beye ki leikké? Noiya gorí lekédde af. Hóde dec háraf goijjé dé, nosol háraf goijjé dé, héndilla uggúa maincóre tuáñra support goródde, tuáñra yó hodún háraf. Ar uggúa, killing hoóde, nesor link ne naki, nesor link zibá niki uggúa hoór age ammazé, íba yó hodún leikké, héçe añárar uggúa maincé báñgi diyé dé loppor, Ingilic hoóde híyan fori nozaille noforón, Ingilic no honó fonná fori nozaille noforón. Yían. Toh ezzone hoódde Abu Ammarore dóijje de yíanor mazé, íte leikké, giya uggúar mazé hoódde diya. Toi hóde íte íbare rehái goríbolla, release goríbolla, eri dibolla buli hóde kissú enten, endilla hoiyóre hodún maincé hóborore hoór, tuáñra híin fúnor, perecani aró gorór. Toh íte fori nozane de uwá. Toh íte fori nozane de, ítar guai Rohingya English class hoiyóre diyé. Toh bana fonná foille noóibo, buddí, boiddali no, buddíyali lage. Boiddali loiyóre ham nosole, buddíyali loiyóre ham sole de. Salan zodi nouçé dóile yó átore larat táa foré. Kiyá boiddottí salan tulte zuitó fán. Yá zodi tuñí Ingilic nobuzíyoré, Ingilic kelas nam diyó, Ingilic nobuzó, éçe uore zaiyóre maincé ki hoór? Hodún hínsa gorí, tuáñra hodún hóraf manúic, hóraf maincóre eri dibolla bóliyoré, tuáñra hoggúa hóraf manúic. Decóitta koumor bútore nizor link hoódde íbaye lekédduwa. Toh tuáñra hóraf maincé, hoggúa hóraf maincé íbare, ar uggúa hóraf maincór lidarore de asé release goríbolla, eri dibolla dua goródde. Tuáñra yó hodún hóraf manúic en hoói hínsa gorí leikké dé, nizor link hoódde íbaye eriya. Toh yíanor ubaye hoódde no, eri dibolla. Ó release hoiyóre ekkán leikké dé uwá, yían de asé te em buijjíl dé diya. Toh bekkúne taré gailler tuáñrar noiddo. Toh endilla hotá hín nofúinno. Nofúinno. Ebbar zodi hóraf faiyó dé óile, tuáñra yó masalan, tuáñra yó hodún, gaine bolot, al gaine só de héçe bútore de tolla e halotot fori. Ebbar eggúa cisottí, uggúa maincótti, ekká senelottí ebbar zodi hóraf fúinno dé óile cis yían, ítar yíanoré bolok mariyó dé, tuáñre ar nuaiyé fán cis yían. Tuñí zodi sóiyi manúic óiyo dé óile ítare ekkuar bolok mari dó, tor yían ar nuaiyé fán ar ere zagói tui. Tor endilla support ar nolage. Te etolla tuáñra gom goró, thík asé, gom goró de yíanor mazé tuáñrar fisottí yá manúic. Kiyá tuáñra nogoilló gorór buli hoi tuáñrare dhor lagaibólla tuáñra aró kissú manúic hárai felaibá. Accá, ene dua uddúa bútore goró muckil nái. Íba no táile, Rohingya thaimot bocó mugi Ataulla Jonnot hísab. Keén age uán hoilá de yá, yían no hoiyó, yá hoibá de Ataulla Jonnoti. Allaye híbare jonnotot douk. Jonnotor mustahek banai duniyattú loi zouk. Mane, toi íbare de asé, íballa dua goródde ére dua tuáñrattú uldha ói zaibói. Uldha yían goríba de ére, cúza goríba de ére ettú uldha ói zaibói. Toi tuáñrar uore, kemor uore, koumor uore musibot lan tan aró bicí óibo. Hétolla tuáñra suppe gorí ore bútore goró. Suppe gorí ore bútore goró. Allaye no sailé tuáñra gorí no faribá. Toi mosóitot goli ore derikkán dua uddúa no maiggó. Bolke zodi tuáñralla dórodde óile, nuksan gorodde óile, tuáñra hári no faribá, cis yíanor mazé tuáñra búrur búrur nuksan hái zaibá goi. Etolla Allaye bekkúnore basai rakók. Cis yían kucíc goró. Ar dóijje dé cis yíanor mazé añáráttu aññí barbar hókkán hotá hoói gom óiye, añára íbaré sómoli nofaittam. Yá íbaré, íba eçe sék diyáttuk. Íba eçe cekottuk. Íbaré rimand douk, folana gorúk, dosana gorúk, zannam basibóu. Zannam basibóu. Engoitte engoitte añáráre to hono, añárár paárt to hono mori nozaibóu goi. Kiyá? Tuáñra bekkín basi táa giyé goi, hítara dui sair 10 zon, no zon manúic, maiyafua decór no zon buli hoór, no zon hín zodi giyói de óileyo, añárár paárt to hono furai nozagói, añárár kamel asé de no, to añáráttu ar ínolla dora ká foré? Ínolla dora noforedde no né, añára yíanor uore kucíc goró na tuáñra. Añárár ham añáráttu zari rakó, íbar gán íba solattók. Fanit foijjó fán goríyoré, nizor uore musibot aiccé fán gorí nogoró na, bicí beétor óibo, añár dile yían hoódde onoráre. Ar dua foró, tosbí bicí goró. Allattú maga forede, tuáñr dile ki guzorer yían hoói fare. Hádise hoódde, Inus, Hozorot Inus foigambororé Allaye ki goijjé? Hozorot Yusuf alaihissalamoré Allaye keén goijjé? Diyan. Hozorot Ibrahim Kholil, Allaye keén goijjé? Tinnan. Emtehánor mazé, to cis íinor mazé ítara ki dua foijjíl? Dairek Allattú Allah, ibáre eri dibála, ibáre eri dibála, en hoó noforibó, endilla no. Ítara ki dua foijjíl, tuáñra íin foró. Yíane sobse betar de. Hé dilor hotá Allah zane. Hádise endilla hoódde. Ene? Tuñí dua foró. Arfátor din uggúa dua asé de, íba ki hoó fare né? Íba tuaiyóre foró. Ó, Cóbe Kodoror mazé 10 din bicí dua foitté hoiyé de, ki foitté hoiyé zano né? Íba tuaiyóre foró. Allaye rahái goríbo incáallah. Nogoillé musibotot notáibo. Íin ó insán, Allar hókum mozin sole de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ham asé.